Działo się to we Wilio. W jednym szpitalu przy łóżku pacjenta dwóch chirurgów się wadzą i się sprzeczają. I ten jeden godo: wiesz co, mnie to wygląda, że to jest marskość wątroby. Ten drugi godo: ale obejrzyj tu na zdjęciu, tu jest takie zaciemnione, to chyba będzie jakiś guz żołądka. A co godosz, co nie widzisz, nie umiesz czytać zdjęcia czy co? A ten pacjent no się tak przygląda, przysłuchuje. I jeszcze się tam wadzą, w końcu ten jeden godo: wiesz co? Nie sprzeczejmy się. Sekcja zwłok w Wykorze w to miał rację. Przyszedł taki facet do lekarza, wchodzi do tego gabinetu i go: to panie doktorze, ja jest taki słaby. Coś w klatce mnie tu tak uciska. W ogóle bardzo źle się czuję. On go wziął, pobadał, posłuchał to. No panie, panu tu nic nie ma. Pan tu przyszedł po L4. Niech się pan do roboty lepiej, a? Stał, wylazł z tego gabinetu, zamknął drzwi i nagle taki łomot. Hop się obalił i umarł. I te pacjenty z tego: panie doktorze, tu się coś stało. Lekarz wylazł, patrzy się, obleży, wziął mu puls, zmierzył, pobadał go. No go faktycznie chyba nie żyje. Widzicie państwo, co za ludzie. Ten świat już schodzi na psy. Wolał umrzeć niż iść do roboty. Przyszła taka starsza babka do lekarza. Ten ją tam pobadał. No już zaczynał to tam te recepta wypisywać, a ta babka godo: panie doktorze, jest pełno podziwu. Jak ta medycyna poszła do przodu, fest, muszę powiedzieć. Lekarz tak słuchał: no a czemu pani tak uważa? No panie doktorze, jak ja była kiedyś młodo i bolało mnie gardło, to ja musiała się seblec do naga, a dzisiaj wystarczy, że ino pokorza język. Przyszła taka baba do lekarza: do panie doktorze, ja tu się boję, co to jest, bo ja tu mam takie sine koła na udach. Lekarz wziął, obejrzał dokładnie, lupa jeszcze się temu przyjrzał i się pytał: pani, a miała pani ostatnio kontakt z cyganem? No to niech mu pani powie, że te koła w uszach to nie są złote. Przyszedł facet do lekarza z gwoździem w łepie. Lekarz wejrzał na niego, pooglądał: a jak się pan czuje? No taki trochę przygwożdżony. Panie, ale ta operacja będzie kosztowała z 10 000 przynajmniej. No ale przecież ja jest ubezpieczony w Narodowym Funduszu Zdrowia. Płaca składki. No ja go do lekarz. No ale to ino pokrywa to, że my możemy panu ten gwóźdź zagiąć, żeby pan łepą nie haczył.